Sıkıldım ben. Ben de. Neydi oğlum? Bizim evde olsaydık bisiklete binerdik. Ben de hep annemle binerdim. Ama sokağa hiç çıkmazdık. Sadece bahçede. Yasaktı. Bekleyin ha burada. Belki bisiklet yok ama daha iyisi var. Hayır abi bu ne? Bilyalı. Hadi bakalım yeter de bahçede oturduğumuz. Bizi anca sokak paklar. Kim geliyor benimle? Ben. Bir de Osman dede. Yok ben bilmem böyle bir şey. Geyik Hanım. Delisin sen. Boş yere mi delirdik? Haydi. Dur ne ediyorsun? Evet hocam sıra sende. Tövbe estağfurullah tövbe. Acıkan var mı? Sandviç yapayım mı? Oo büyük marifet. Tahir sana yapmam. Vallahi çocukların yiyişini seyredersin. Tamam da tamam şaka Ben yaptık. peynirli domatesli istiyorum. Ben de fındık ezmeli istiyorum. Ben de Yiğit'inkinin aynından istiyorum. Tamam. Hemen geliyor. Bunun değişmesi lazım. Geliyorum ben bekle. Uzaklaş! Nefes, nefes, nefes. Ben geldim. Ben geldim güzelim. Ben geldim.
Böyle şeyler benim oluyor. Ben hiçbir zaman mutlu olamayacak mıyım? Bizim buralarda böyle kansız olmaz. Kimdi lan bunlar? Kimdi? Hayır. Biz ikimiz burada böyle. Yoksa Vedat. Bekle burada. O adamlar bana şey yapmak için saldırmadılar değil mi? Fotoğraflarımızı çekmiş. Makinesi vardı. Kaçtılar. Fotoğrafları mahkemede kullanacak. Bizim şey olduğumuzu söyleyecek. Yiğit'i kesin bulacak. Başka çaremiz kalmadı.